Hello, sopite ho, nadam jing u hinam? Kei jong kadam jingin, phat sottah video sem theilouvin in um tauvin. Hijongle Pathen in damna eipeh kit uvin, tuni nikho hi video in sem kit diu ahin, tuni nikho, tuni lha a video kahin sem ding chu ahile, tuni nikho Pathen lungsetna jalin kakoma tou, kasopipa, katupa na, ma chibai bol masa tana. Chibai kabol masat na hi, ajeh chu, ama hi tuni nikho hi, anikho loupi nikho ahin. Ama dinga tuni nikho hi, apen nikho, birthday ahin na. Chuche chu ama hi tuni nikho hi, akum hong chu ijakai ha kahin seilou ding na. Chuchu keini hung kidoh tu ding, ihet nom diu katahsan jeh chu, tuni nikho birthday hi a chu, ichan a kipah am na, tuni nikho ichan a kipah am, ahiloule ipi tabang a birthday nikho hi, tuni nikho hi, apute hon na, ichan a hi ama dinga hi ipi kabolpeh u ham ti hong hi, ti sei ding ham, hinge adang dang hong chu kakidong nauve na, hijongle hichea hi, social media mangcha hi, mi dang dang jong het nom ding na. Example a chu isopite ho, Pu Thangtong group a jao sin, ahet lou ding chu na, eiho kihouna ho chu na, video kikap lou. Ahijongle hiche video a kona hi avet val a het diu na. Hiche bouseh chu ahipon, Pu Thangtong te bouseh ahipon, chule mun dang dang a sopi u le nao te ho, ti sei ding ham, khosung veng sung mi ho na. Koi tabang nangni hi phachan ho, ahiloule naloi napai ho hihen lang, ahiloule koi koi hijongle na. Nangni hi pha ho jousen, tuni nikho hi, iti, ikimanchah u ham ti ho het nom ding na. Hia chu, thil dang dang ho, chua bu kanehna ho, ahiloule, thil dang dang ho na. Chong chu kahung kap ding ahin, hiche masanga chu, question tuni, tua hi, katupa, amin tahtah hi Thangminlun Haokip na. Ama hi, tua hi question kahin doh ding ahi. Na Thangmin. Nakigin na chu na. Amasapen a tua kahin doh nom hile, amin ho hi ken kahin sei tan, chuchu, ning ahin sei tau ding na. Tua hi, nasei ding hi, nanu min ipi ham ti chu, mi helou hon na. Nahin het theina dinga chu, neocha hin seile chun phante na. Kei kanu min ahile, Lamneiphal Haokip ahin. Sei tan na. A clear thet in, sa soh kei tauvin, tun ban cheu tin, tuni nikho, a birthday nikho hi toh lhon a hi, akum ihet nom diu katahsan in, kum ijat hitam ti chu, ihin seipeh kit uleh, kipa um inte na. Ijat hitam seile. Kei hitabang behseh a chu hon jong kei naipon, kum 18 kalhin ni ahi tuni hi. Kipa um e. Tuni nikho hi kum 18 lhing ahitan, kum 18 alhin na hi, kaman got u ahin na. Hiche kum 18 kaman got u hi toh lhon a hi, ama hin, itobang a hi, kaman got u dan pa chu neocha na. Hin seile, ti dan chu nangman het khong kham a na. Iphat lam hin lang, khuchi khachi chi, ibolpeh ti ho va na. Nangma het dan tah hin seile jing kipa um inte. Koi ho ham nabolpeh ho na. Ti ho ahiloule ipi ham, ipi pen chu nabolpeh got u ham na. Nehkhom lang hen lang ahiloule maicham pi jongle na, akibol ding ho chu nangin het khong kham in seile chun phante na. Tunia ka birthday nikho kaman diu dan nge hile. Tua chu, hitia chu thupi behseh jong chu ahipon. Hinlah kei a dinga vang athupi loi tah khat ahin. Ka birthday hi kaneo a konin. Kaneo a chu, hita hi kipunkhom a birthday sem ho hi kabol khapon. Neo lai a chu, hita hi chapang kipana tia chu mithai khosunga kihom lele ahin. Hiche chu ibol le kipah jing ahin. Birthday mana chu kigel jing ahin na. Tuni hi kakipah in, kaputen eilungset uvin. Vohchang KG ja khat acho uvin. Tunia hi keiho insung le kapute insung kanehkhom diu ahin. Kavangphat dan dan hi, hile kapute in jong eilungset uvin na. Ajou le jong video a nei vet diu ahin. Phaitah a vet diu, kabu neh dan jong nal ahin. Hita chu nei vet diu, hita chu viewers ho nei vet diu. Kapute hin eilungset in, maicham eisempeh got uvin. Leiset chunga a birthday nikho kum 18, munum a, muthei lou a, hospital ho ahiloule, thina manna chan geiya tu jong mi tamtah um ahin. Hinlah Pathen in kei eilungset in, tuna chan geiyin ka birthday nikho te ho jong muthei a ama eikoi nalai jin amin kathangvah e, kakipah e. Amen. Ahoi mama jingin, tua hung kisei ho chu na, alhingset tan, nehkhom ho kahin bol diu ahin na. Chong chu, pute kihon kabolpeh u ahin na, tuni nikho hi, vohsa hita chu choh khom khom a, kahin bolpeh diu ahin tin. Chong chu video ho chu nei vet diu ahin, hinlah kasei nom khat chu umin. Video hung kibol ding ahi. Hei ka camera nge hoi pon. Iti sei ding ham. Thinglhang a kicheng jeh hi insung background ho na. Nangho standard ho ti ding ham na. Sei ti la ni ma hi uvin lang. Ti dan chu mi um sala na tu la chu. Mi video camera amun hoi hoi ho chu mi na vet nung hin na. Keiho chu mi banga hung hoi jou lou ding hi sopite ho. Hijongle, nei hethem diuvin, kahung tauvin, ka insung u hi hung them ding hin na. Hia chu camera hung dei banga hung hilou ding hin. Jongle keihon memories ka kisem u hin na. Keiho, iti sei ding ham. Mihem chu chan chunga lunglhai le phan na. Mi nei le gou ko chat uva kasei jong ahipon hijongle. Iti sei ding ham. Ka video sem diu hi nangho gel toh hung bang lou ding hin, hichu nei hethem uvin tia chu kahung hesah mai mai u na, na tham e. Chu chung hin tin. Joule, maicham kahin sem diu hong chu, video hong chu sem khom khom a. Kisem mai thei, kisem lou mai thei, kisem jong le nei ve u thei, kisem jong le nei ve, ni khat u tin na. Hichu keiho nge program a chang soh kei kei uvin kahung boi mai thei u hijongle. Time time carry na tham e. Media chu time time carry kei hin. Hijongle ni khom khom a chung chu kap tei ding ahi ti chu kahin sei nom hin tin. Chule tun question ban cheu tin na. Sei nom tamtah jong chu um nante hijongle tuni nikho hi Thangmin birthday toh lhon ahi. Hiche video hi aman jong khonung le na. Pathen damna pia damna nei jing ahile khonung le ji le cha nei ding na. Ji le cha nei teng le, chuni khu teng le chun, hiche video hung kisem pa hi na. Chuni le chun, nang ji le cha nei thei le, jong chu kinei le sa ta chu na. Chu khang phat le chun, na, i nung vet uva le, i video, tunia hung kisem pa hi, i chanin kilunghal ta dem na. I chanin, ani kilha ngai dem ti pa chu na. Vet a, nung vet a, iti sei kipa na na, ani pan khang le ta chu. Hung kisem gu hi, memories hung kisem gu hi tia chu. Hung kisa hin na. Chu hung hin tin, ban le, tua hi, Thangmin hin tuni nikho hi birthday hi toh lhon ahi na. Ipi sei ding ham. Akipa dan ho na. Tuni nikho akipa dan ho, ani dong u tin. Birthday nikho hi, masang, ningkum a pat na chu tukum a ding ahi ichan. Ani kigong a na. Ichan ani kigong a, ti dan chu kum kit le huchi khachi kaman ding la kachi ding ti ho. Anei am anei lou ham na. Ti ho ahilou le. Hiche ane nei a jong le. Hiche abol ho doh lou ho jong chu na. Amun ho hin sei lang na. Nge ti ma sei dan chu. Kati dan chu na kigut dan pa chu na. Sin sei in kiti hin na. Aban le. Aban ban hung kidong nante o chun sei ti lou na. Kha na. Chula na mi chu birthday na. Kigong chi. Kigut na ti le. Hilai a kei vang chu thingthing a sei dingin kigutna vang chu kanei sam pon hinla tukum ka birthday hung nai toh kilhon a chu kei hi boarding a um kahin tukum hi boarding a um kahin hiti bang tah chu kipotdoh thei ang ahi pon tuni chu kavang um ti ding hi mai tan tin. Kei chun boarding a ka um a kapotdoh thei lou a hijongle kapu te chu taona in a kei um hijongle kanu te toh aman khom uva hitia chu sa neocha jongle vatoh sa ni kitha uva ni khom le kati ahin. Hinla tuni Pathen in eilungset in tunia jinga hi chavang kut a um hi kahi a dinga kakipah behseh in. Ijeh inem itile ka birthday te ho hi kaman thei in. Chai ka teacher te jong eisoldoh uvin. Hijeh chun eisoldoh u ahin. Tua hi first time ang ahin. Nervous nang kadim in. Ta video ta in a keiho le ho hi first time kahin. Phat lam hi ta. Sei ding a kasa thim in. Nang le tua planning ati pa chu vang chu thingthing a sei ding a. Ahi chi kapu ten eimanpi le kati chu ahi jing in. Ahi chi bou chu ahi jing in planning vang chu thuti behseh ang kanei poi. Tua Thangmin in neocha akigut dan ho na, ana kigut dan ho ana sei tan. Ama kigut dan sanga hi hoijo le phajo a hi nikho hi amu hile kilom in na. Dihna chu na. Kamu kei mudoh la chun hiti chun um in, kipa um in na le. Hichu hi, isei nompi pen chu imadang ahipoi. Pathen lungsetna jal ahi tiu tin na. Ajeh chu hitabang ho hi, Pathen in phat le nikho ho, ahilou le, jakai ho hi na. Gong hile hin, hichan hi, hichan a hi man khom thei lou diu ahi na. Vatong ho nang ban chun, boarding a na um lou a chun teacher ho lungthim a chun Pathen in thu sei hile nang pot lou diu, kimang thei lou diu chu. Keihon langa hin jat in kigong hen lang jong na. Hichan in nang thanom jong le chun, na teacher hon na soldoh lou le, hung thei lou nei jong chun na. Ahivang na teacher hon na soldoh a, chulanga jong Pathen in, insung mite ho na. nangho insung kihon insung tah imanchah uva, khat le khat hita chu na, ikilungto vetsah nau, itai ikikan khom thei uva, hichu hi Pathen jal ahi bou e na. Chuche chu Pathen hi apha mama jingin, Pakai aphai na. Pakai aphai kan ti le nang phat jousen khat vei na. Pakai aphai. Phat jousen. Phat jousen. Pakai aphai. Chubeh chu kisei lou le na. Pathen jal ahi bou e, tuni nikho na birthday hi ti chu sumil hen lang na. Nang jong, when you have free time na, na mut kon ham ahilou le, ijou na. Tuni hi teitei le na. Tua pat a, iti chan ham vang kei poi mut kon chan beh a khun na. Pat ong na nei kah kah le na mut kon beh na. Na on kah le khun minute khat beh. Give thanks to God na. Pathen koma kipa thu sei teitei in ti chu. Achaina pen a kitep nom na hin tin na. Thu dang tamtah hung kisei le, video hi min ahin vet nom behseh lou din na. Hichan hin nga jing tin, athupi dom dom jong kisei tan na. Tua chung hin tin, ban le video hung chu nehkhom na ho, maicham kahin simna ho chu, chomcha cha hung kibol in tin, sopite hon vet thei dan dan na veu te, ti chu chaina pen a, tua dinga kahin tem nom hin tin, ijou le video ban a chana ve kit tau te la. Okay. Nipui kia dinga amasapen nge hi, birthday ti ho mang khom tai. Mang khom, e kimang khom ho, e kia dinga amasapen hi. Hitia, i neo lai a chu ahile, i nu le i pa koma, sum 100 toh kithum jia, packet khat packet ni kicho jia, atai, khosung kah bou a kitai kihom jia, ti chu kithangah pi ji kei hi. Ahivang tunia, hitabang kamu ding katahsan poi, kapu le kapi chunga kipa thu kasei in. Kit ting le, tuni chan geiya, eisin a, kanu le kapa chunga kipa thu kahin sei in. Ta, kum 18 jin, nangni thahatna jal le, nangni lungsetna jal a, hiti hi kaphah ahin. Nangni hi, anem ta hile chun. Hiti jong hin, tuni nikho phat pati jong hin mu thei pong kati. Leiset chunga, hitia kum 18 lhinna birthday ho, mu nom a mu thei lou tamtah um jeng ahi. Hiche a kona Pathen in eihuidam a, tuni nikho chan geiya birthday ti ho mu thei dinga aman eikoi nalai jeh in amin kathangvah kit e. Chukit le, kapu le kapi koma kipa thu kasei nom in, hitabang phat pha eipe a, eipe hon a. Chukit le, ginchah phah lou hel a, sa eichohpeh hon a kapu le kapi chunga kipa thu kahin sei e. Kam theng kei poi, thu iti mi lah a kadin popo le kei hi kakitheng jin. Thuman lou po seina avang chu kakam hi ajang in. Hitia kipa thu sei le thutah seina langa hin kakam hi akih jin. Hijongle tunia kasei thei khamkham a kahin sei. Kipa thu kahin seina chu chan chu jing tante, kipah e. Philippi bung 2 chang 6. Philippi bung 2 chang 6. Imacha lungkhamna nei hih hen un, ahin imalam jousea taona le thumna mangin thangvah toh nathum jouse chu Pathen hetsah un. Philippi bung 2 chang 6. Ephesi bung 6. Ephesi bung 6 chang 1 apat chang 3 chan. Chate ho, Pakai a nanu napa tun un. Hichu chonpeh ahi, nanu napa jabol un, naphatthei a leiset chunga nahinkho sotna dingin, ti hiche thutep tabang a thupeh masa ahi. Ephesi bung 6 chang 1 apat chang 3 chan. Pathen in jao. Amen. Thangvahna le loupina amasapen in Pathen kahin pe e. Pathen in hinkho le phat pha eipeh ho hi aman tam e. Ken Thangmin kana hajilna pen chu amasatah in ama gam le chonphatna hol masa uvin. Chuteng le hicheng seh chu nakipe be diu ahi ti hin Matthew bung 6 chang 33 hita. Ijat ta. Chu kana hasei pen in ajole insung maicham a jong hiche hi kana chepi jing. Jing khat nu ahin, Bible khat ahin. Taona kaman a sermon ahilou le insung maicham ipi ham thu chom beh kei khat na kache a jongle hiche hin idonbut lele jin. Hiche hi pansan louvin maicham jong kasem nom ji poi. Maicham kasem cheng ule ama um man la um hi jongle hiche hi kasei, kahasei pen ahi in. Amasatah in ama gam le achonphatna hol masa uvin, chuteng le hicheng se chu nakipeh be diu ahi ti hi kaha seipen ahin. Ahi jong ahin, Christian hinkho khat dinga chu ama lenggam le chonphatna hol lou mi kiti chu, Pathen chonphatna ihol lou a, Pathen lung ito lou a le, ipi phattheina ijakai jouse chu ichunga hung lou ti ahin. Hiche jeh a chu ibol itoh jouse jong Pathen jana a bol a toh ding ahin. Hiche chu chihel lang hile, thilgon jouse abon jong abona lolhing thei ding ahin. Lekha sim ho jong Pathen apan lou a le, amasapen a Pathen igeldoh lou a, Pathen itahsan lou a le, lekha sim ho a dinga jong lolhinna um thei lou ahin. Pathen igeldoh a le achaina chu lolhinna um ahi ti chu kahin seidoh nom ahin. Ajole Thangmin jong kum 18 lhinna ahin, kum 18 lhinna. Ama akum toh a class hi ivet kah a le, akum hin pumkhup in akhup behseh tai, akidoi jong kidoi momo ta hin. Ahivangin kahin gel kit jin ahile, ipi ipi hijongle Pathen in dama akoina nana le, tahsa a dama iumna nana le, hol thei chana hol a, panlahna thei chana panlah a, ipi, mi gapha jou velvul hijongle class 10 beh hi chai phot phot hen lang hile, aman jong ama lampi ding khat chu hin kigeldoh thei nante ti chu ken katupi pen le kadoi, ama dinga kadoisahpi pen chu ahi. Hiche na chunga chun hung kisei tam jep ta ding le, themkhat hung galkai jep in kating, tukum a ngailut hung hin kiam lang chun, oja ho koma hi kathum te hi ti o, ti jong hi kagel in. Hiche Bible chang ajou a kasei chun na, Matthew a kasei pen chun, chun idonbut jo. Tahsa chihna le thepna hi ken hol hol in kating, hol sah sah in kating. Sum le pai kamu jouse school a sung sung jongle, ama in Pathen huhhing, Pathen a kona huhhingna kimu lou a, Pathen hi apatna le achaina a, ama dinga, ahinkho sunga dinga, achepi ding khat na akilahlut thei lou a le, chihna le thepna holsah jongle ipi na phachom dem ti hi idonbut jo. Ahivanga, ga kiche hen lang hile, hung kilolhin lal kha hen lang hile ti jong kagel jin. Oja chunga lungnop mona um sanga kati in. Kum kit lha kit lang joh le phat ong ana kiven tin, hiche phat lang joh le chun, thum thei jongle kithum tante ti chu ahi in. Ipi ipi jongle Thangmin jong na umna a kitupchan um in lang, na oja ho thusei ngai in lang, na sanga len jo ho thusei hin ngai in lang, na loi na gol, ase aphalou a um a jongle nangin hin neh lha in lang, hiche langa jong taona a, insung maicham cheng le taona a kasuhmil lou, ajou le jingkah devotion kache cheng jongle kasuhmil lou khat chu apatna le achaina chu nang nahi hi jeng ahi. Insunga dinga Pathen in gouchin amasa penpen a eihinpeh. Kei a dinga kasungpeng amasa pen ahi jeh a chu suhmil thei lou. Ipi ham, ilunga um um jeng ti tabang kha. Bible in nagou umna chu nalung um ding ahi ti. Na um umna jouse a hi ilung um um jeng, ilung jeng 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 ahi ati chu. Ka umna tina hi kanu hin taona idel jing ahi ti hi nasuhmil lou ding. Lekha sim jong nathaset lou ding, phatecha a Bible napoh chu, hiche chu nasim ji ding. Phat ong nanei kah le nasim ji ding. Lekha sim phat ahi phat le lekha nakisim ding, nangma le nangma nakitilkhou jing ding. Pathen, nangma le nangma nakitilkhou jing na dinga Pathen koma kathumpi jing, kataopi jing ahi. Chujeh a chu lhagao lam hihen lang tahsa lam hijongle eima ikihabol lou a le koimacha hi itosot ding umlou ahin. Tahsa lama jong chihna le thepna nei in kating, kaloi kagol khat phajou inge natia le nang pan nalah ngai. Kapat chenga tah chapa, kapa chapa tia pan nalah ngai. Ajou le lhagao lama jong chu, lhagao lama chu koi nadel ding ham na, lhagao lama hat ho ahilou le naloi nagol, khangdong chacha a houin hin jon jinga ahilou le, houin, houbung sung hihen lang, khanglai sung aloi gol lah a kibang ho khu, chu khu navet ding. Amaho bol khu ta kibang. Pathen in hinna eipeh, lungthim eipeh, lungchang eipeh hi ken jong kamanchah a, ahile, eisempa Pathen chu alung kahol a kasuhkhah le, amaho chan khu kachan thei ahi ti chu nang jong nahin kilah lutna, nangma jong pan nalah a, nangma le nangma nakihambol a, lhagao lam hihen lang tahsa lam hijongle, nangma le nangma nakitilkhou jing dingin kahin temin. Bible nasimsa ho, ahilouleh nasim chaisa ho jong, Bung ijat, chang ijat, hoilai lai bung chu naphah ham ti chu ken kahepoi. Nabung nasim nalah a nabung, abung achang ho chu hoilai thucheng chu idonbut ham, hoilai thucheng a chu kei a dinga ipi kitilkhouna thei um ding ham ti chu. Hiche chu nangin jong kitilkhouna le lampi dihtah a ana kimudoh theina dinga chu. Hiche jeh a chu Bible sim jingin, naphat hon chengin Bible simin katia kahilna ho chu hiche chu ahin. Ajeh chu mun chom a bol dinga um nahi tah jeh a chu ken imacha kabol thei talou. Nang koma kataopi nom vanga, ka angsunga um inlang nataopi jongleng khoh kasah lou ding ahi. Ka angsunga na um talou jeh a chu Bible chu nalamhil dinga Bible kipoh in kati ahi. Hiche jeh a chu Bible napoh a nalungthim in naloi nagol mi tampi um inlang, gehkhom uvin lang hijongle chu nalungthim a Pathen nachin jing a, Pathen a nakingap jing a le Pathen in nalampi jouse nasem jangpi ding ahi ti chu kahin seinom kit ahi. Hiche jeh a chu amasapen a ama gam le, ama lenggam le chonphatna nahol masatna le, ijakai thaneina, ijakai jona, ijakai thipchehna, thepna namu thei ding ahi ti chu kahin seidoh nom ahin. Ajole Pupu ahin, Tongneo ahin, Thangmin nangailu hon in. Thangmin nangailut nau jong keiho, kei le apa ningailut nau ahi ti hi photchetna ahin. Ningailut nau hi keini, keiho hin alesahna ding imacha kanei pouvin. Amasa a kei visit na kache a chu, Thangmin in, "Henu, upapa ina taosah, ina taopisah o, tu chung ka birthday phat le," ati hin. "Upapa Delhi a kijan a dam nailou ahi e, hung jong hung nailou ahi e," kati le, akhuti le kapu ana taosah in. Kei kahung, chuti kahin mu maithei, kahin mu lou maithei, kamu a le kei hung doh ding, kamu lou a le kapu ana kouvin lang taona beh hijongle ana manpi uvin ati hi. Ahile, hiche chu kasei le ama in tuni in, hiche taona maimai chu ama chun lhingsah lou ham, ahilou le. Chule phale apu min, pu khat jong hin, apu bol chu kei bol ahin, kei bol chu apu bol ahi atin aman ankong ahin sem kit in na. Tuni lhah khat in ama teni jong Pathen in phatthei boh lhon in tin atohna lam hon a Pathen in hatna le damtheina pe lhon in ta, atahsa hon jong, alhagao hon jong damtheina Pathen in pe tahen ti chu tuni lhah phat na dinga kasei thei chan, kaseidohna thei chu hichan chu hitante, kakipah e. Ka kihet na nu si ba chu Pathen het na. Lampi a hung, school kai jong na. Nan ha nan na pa na ya di, kha hai ta na si ba Pathen toh na kihet na. Ni chu thil hoi hung ti, ni chu thil lou a. Amin mi ma school kai jong mi um in na. Pala me na, tulai mi apha te. Hiche ho chu jui lou de. Phe thil pala ha, ya la de te. Ha, ya na jui. Ni bol la le chu Pathen lungset hung ti ta, Pathen phatthei hung kiboh. Chang ti ta la ba chu hung kilo ti chu. Pathen la lai ni no mai kisa la chu. Ei. Suhset ta de ma de. Ajo la. Kha de ki bol lai ti. Mi lungset kichang lou. Ipi ti le mi lungset um thei lam ti chu kigel de na. Kigel lou. Kigel lou, kigel lou lai. Kigel. Sil pha lai. Na ha bo de, ha sil na pot tho de. Na pon tho pui kati mo nai pe na thoi. Yes. Na pot tho la cha. Pot tho te la bol de. Number ha Pathen ti ha masat pen. Ka sepi nom pen chu Pathen ni ha na. Na pa le na nu se ta la na la chu hoi a hoi de huti. Ne chu chang thuma la chu. I chang thuma chu na pian le. Ya lo kai de na ta. Ka thu. Te ta lo ti. I chu ka se chang thum chu hoi ta na ngai a la. Don hu na chu la mu tho tho di. I chu e. Chan thu tan sa tu ha ka sim na thu e. Jui chun min pu sem hi, kei jong hi, Thangminlen hi atah pen ahi in, abana Thangminlun ahung hi le. Cha hin kei jong ka kilungnop mo mo, nang na hing keu ko va ken ka vet di ham, kum lhun phat le ban jong chopi dom dom tong a min pu dang ka nei hon nai lo. Ka kithim na lo lo jing hon in. Hile chun ken ka pu doh di jan na hing keu ko va na min pu ho kivet no. Kum lhun le ka til a jo jo na. Ama asim hi, asim hi, ajo jo na hi, min pu adei mo che, adei mo che in. Hoinu cha jong Tomilal api doh in. Dimneichong cha jong ate pu api doh in. Amin put ding ho hi athase che, athase che in. Ka sim jou hi e, Tomilal nang kipu to ati kin api doh in. Minpu nadei vale nang kila o atin Demneichong a pedoh in. Ningnei lama. Kati lou le. Abona aminpu momo lah le nga ding hi. Thum. Thangminlen, Thangminlun, Thanglenmang. Ningnei lama toh. Thum bou hi ala in. Thanglenmang chu nana in. Akihambol changin. Alha alha a hung um phat uvin. Nikhat chu kapui lhon hon in, minpu tin chu asem ham ham in, kal alom changa khu kan chohpeh hon ahi. Neocha khat ama hung kipah kei in, 100 dollar khu kapui hon le, choka khat toh songkhol khat toh. Thangminlen le Thangminlun hi kasei sei jeng ahi. Nathi lou ahi, thi le chun meithai lang ken kasem ding ahi, nahin keu kou a. Na minpu hi kum khat le khatvei beh beh hi kum lhun asem in kati. Ahivangin kipa um in asem jou lou vangin. Tuni chun ken jong kahe hih in. Khat teni gari a hung lhai suh le. Nao kiphin chai in phone in bol in. Kei ipi ti ja, ipi thu ja ti chu kalungdong kei, ipi ti dan ahi doh kati a. Aman hilchetna nei kit in Chongneiuvin. Nakihou lha uvin, kipa um thotho uvin. Keini hi mi khotona, mi thilpha bol hi. Lha jong kalhasam hon in, nei jong kanei lel hon in. Ken jong kagenthei hon in, kagentheina kal hon ahi. Lungthim jong ti sei ding ham, thauvin kitom ti tabang khat ahi, lungthim jong ajah thei hih in. Hiche a Thangminlun jong nopmo nasah lou ding. Minpu hi poimo thu ahi e. Ipi ham khat ti a, lekha nathip lou va jongle, malmo sese jongle, napu koma hin guh them in, nani pu cha sese jong taona nakimansah thei uvin jong, Thangminlun jong. Koima naum lou lai a chu ka oimo mo jing hin kei jong. Chun jong kahi ding ahi e. Demneichong kho phin phin ji in. Von ima hin chohpeh tang o ati ji in. Kahemo ahi e, apen ni a sa kachoh a min kaga sem chu hi jing in. Kanu kadon thei ding ahi e. Kipa um e. Kum 18 chan Pathen in nahin pui a, maban in jong Pathen in phatthei naboh intin, lekha nasimna a jong chihna themna hin nei in lang hung lengdoh in lang, pi le pu tu hina jal in, kingapna thei ahilou geldoh thei in hung um teitei in ne. Napu in kamlhom tah thusei them jong kaum hon hih in, imacha hi hih jongle, nahil la chu kichai hin, ken imacha hi hih jongle phatthei kahin boh nahi. Hung vangpha in lang, nabol dinga naumna a, tumasang sese a, nalungthim ching hih jongle, tumaban in chihna hin nei in lang, inchen phatna, sopi u le nao, nu le pa kingapna thei in hung hi teitei in, tin kahin sei, hethem lou tah a kahin sei na chan chu tante. Thangminlun, Pathen in anu ai sunga akijil a patna, tuni chan geiya ama hin pui a, tuni kum 18 alhin nikho te ho, apute, apite toh, a insung, amipi, anu, apa hen lang, anaonu, hinu toh hen lang le, tahsa damsel a, kimsel a, hitabang te ho iman khom thei jeh uvin jong, avel in Pathen thangvahna kahin pen. Tunia thil kibol tam ho jouse hi Pathen min loupina dinga ibol u ahi ti hesoh kei uvin. Chule adeh in, pute ho, pute hi tahsa lam hen lang, lhagao lam hijongle, mi lhasam tah kahiuvin. Chule tute chunga bol dinga lom thil tamtah jong kabol jou pouvin. Ipi hijongle tuni nikho a hitabang, tupa Thangminlun kum 18 alhin nia, maicham te ho sem dinga lunggel ngaitona dia tupa in ahin neina chunga, man thei ding, houbung sunga lamkai ho hen lang, chule pastor ho, evangelist ho, mi tamtah um jongle, pute deisahna ahin changa, pute a kona phattheina umin, pute a kona ima jouse lolhinna ume ti tahsanna ahin neiya, pute ho, pite ho, samtah le lhinlel tah hijongle, pute phattheina, pite phattheina ngaicha a, pute ho ahin geldoh jal in jong, tupa Thangminlun chunga kipa thu kahin phongin, Pathen in angaichat dungjuiya, angaichat ho jouse ahin peh ding jong itahsan nau ahin, pute ho in hichea kon chun, phattheina, angaichat ho jouse kape nom uvin hinla. Hiti chu keiho pute, pite hijongleng kape thei pouvin, ajeh chu ijakai phattheina hihen lang, lolhinna hijongle ape thei, abol thei Pathen ahi jeh chun, amasapen a eihon Pathen lung ito uva ahile, ingaichat ho jouse hi Pathen in eipeh ding u ahi ti hi tahsan lentah nei puma, tun lha a kahin seidoh ahin tin, sei ding, sah ding thil tampi isei uvin, Bible chang ho ahin, tilkhouna ho ahin, chule Bible chang kilah tahtah ho, thil tampi iseidoh tauvin. Hiche jouse a kona jong chu adeh a, tupa Thangminlun a dinga thil tampi jildoh thei ding, tahsa lam hihen lang, lhagao lam hijongle thil tampi anei ding katahsan in. Hijongle, ama ngaichat dungjuiya, phat chomcha kahin kan lah ding ahin. Ken phat kahin lah hi, kei pute hina, aneo lang hijongle, adeh a kei kahin lah pa hi Thangmin in adeh a nagel ding kangaito chu ahile, keima min in neigel hih in lang, napupa tahtah, kapa banga neigel a, kei hin ala e nati lou ding, kei hin asei e nati lou ding, kapupa, adeh a kamin pupa tah in eitilkhou ahi ti hi nalah dingin amasapen in kadei masa in. Ipi jeh ham itile, kapa chu kei kahin, kei chu kapa ahin, hijeh chun thakhat kahi lhonin, kapa seilalna kei asei ding kahin, atohlalna atong lhu ding kahin, akithukhom ding kahi lhonin, hijeh chun, tunia hi ken phat kahin lah pa hi, kei min in neigelpeh hih in lang, kapupa in eitilkhouna, kapupa in aseidoh ti ho joh ahi, nalah ding hi, Pakai mina kahin tem hin tin, chule ijakai ibol ho jouse u jong, kipana ankong hen lang, ipi hijongle kapute kapite in eibolpeh ti ahi, nalah dingin jong Pakai minin kahin temin, tilkhouna ho jong thil tampi isei tauvin hijongle, phat chomcha Pathen thu mangchan, tilkhouna hin nei katin, tunlha tilkhouna thu kahin sei ding hi, alhangpia hi Thangmin hi kahin hako ding ahin, hijongle angaicheng ho jousen jong Thangmin a dinga sei ahi tilouva, eiho dinga jong apha ahoi um ahile, ikilah diu hi, ikitilkhou diu hi, deisahna kahin pehdoh ahin tin. Bible chang, pen nikho a Bible chang sim thei ding thil tampi aumin, chule jouvin, nanu in jong Bible chang giltah aseiyin, amasatah a, ama gam le chonphatna hol masat ding ti aseiyin, chule ECA pumpia tukum, kum 2024 ithupiu jong ahin, hiche hi thil hoitah khat ahin, Christian hinkho dinga poimo tah, imalam jouse ibol itohna, imalam jouse ahi masatah a, Pathen lenggam le achonphatna ihol masatna hile, Pathen in ideichat ingaichat ho kalval a, jat tampi ipe thei e ti hi imu theina ahin, chule Job hinkho chu imu ahile, Job in achate pen nikho alhin tengle, golvah loupi tah abol e ti jong imuvin, chule Sam langa chu ivetna hile, ven chate hi Pakai a kona lou ahin, naobu sunga hung pendoh jong kipa ven ahi, atin. Hijeh chun chate hi Pakai a kona lou ahi, ti ahin. Hijeh chun Thangmin jong adeh a nanu le napa dinga hi gou lutah nahin. Hijeh chun nanu napa in leiset chunga thil tampi lamdoh henlang, building thupi tahtah lamdoh henlang, chule nei le gou thil tam tahtah lamdoh hen jongle, hiche jouse chu Pathen in, Pathen koma gou chinga apohlut ding imacha aumpoi. Nanu le napa in Pathen koma gou lutah apohdoh ding chu nang le nanao thinu bou nahin. Hijeh chun, gou lutah nahi bangin, nanu napan jong nakhohsah in, nangailu in, hijeh chun, thil tamtah, hinkho lamvaina nanei teng jongle akipah hon poi, chule, thusei nangailou ni teng jongle akipah poi. Hijeh chun nanu napa dinga gou lutah nahina chungchon ahi, gou uma chu naum a, lungmonpi thei a chu naum ahile, namalam hinkho dinga jong thilpha ahi ti hi seidoh nom uvin. Jouva, Bible chang hin sei hoa konin jong, chate ho Pakai a kona nanu napa thu nungun ti ahin. Hijeh chun nanu napa thu nangai jing ahile, tunlha hung kiseidoh ho jouse chu najui jing ahile, tahsa lam henlang, lhagao lam henlang, chule nalekha simna hijongle Pathen in ijakai a phattheina naboh ding ahi ti hi kaseidoh nomin. Thangmin hi natohna thamna hihen lang, ahilouleh hoilai lai hijongle tilhouna het khamkham in, itupa khat ahi jeh chun chang khat chang ni in kahil jin. Chule ama jong hi kipapi umtah khat chu midang toh abang poi. Kilhinglel hen lang, kilhasam lheh hen lang, ama jong mimo hen lang, hijongle ihil a, ahilouleh itilkhou a hile angai in, tichun aman jong malam hinkho a hin kisemphatna anei e ti ho jong akimun ahile, hijeh chun Thangmin chunga jong kipa thu kahin sei in, amavang hichea chu kichai jing hilouva, akisei doh ho jouse hi nalunga naching jing ahile, nahin kumkhoa Pathen phattheibohna nachang ding ahi ti hi chomcha kahin seidoh hen lang, Bible chang mun khat hin simin katin, tujan phatna hin, miphan Pakai lungdei aboldoh jin, thil phalou ngaitopa vang Pakaiyin themmopi ti hi chomcha hiche thupia kona hi Thangmin kum 18 ahung lhing tah toh kilhonna chomcha tilkhouna kahin nei ding ahin, phat jong hung sot thim tan, adeh in kei jong hi gilkel thoh theilou kahi, iti hijongle kei kathoh thei a le nahon nathoh jou diu katahsan in, Thangmin ngailutna jal in thoh hamham u hitiuvin, ajeh chu penchanpha ho jong hi koima jousen amo mumu ahipoi. Chule Bible changa ijot masang uvin neokhat hin sei kit leng. Birthday kiti ho hi mi tamtah in Christian te chon dinga lomlou tah in, loi le pai cheng toh party a manga hita chu anu apa koma sum thuma leiset nopsahna ju le sa a manga hinkho nom, hoilai ham khat na che khoma loi le pai cheng toh hinkho nom aman louva ahile, birthday mang louva kigel mi tamtah aumin, hiche jouse lah a hi, tupa uvin Thangmin in birthday nikho ho, pute phattheina ho le pute pite taopina deisahna geldoh theina ho ahin nei jeh in jong ama chunga kipa thu kahin sei in, isei bang uvin, miphan Pakai lungdei aboldoh jin, thil phalou ngaitopa vang Pakaiyin themmopi ti thupi mangcha in chomcha ni kihoulim utin, hiche na dinga chun Proverb bung 12 chang 1 chang 2 na hi hin simin kate. Koi koi hijongle kigahna dei a chun hetna ding jong adei jin, min apho ding ngainom lou pa vang chu mingol michavei ahi bouve. Chang 2, miphan Pakai lungdei aboldoh jin, thil phalou ngaitopa vang Pakaiyin themmopi. Pathen in athu isimdoh nau ibonchauva dingin phatthei eiboh piu hen lang. Adeh a Thangmin in malam hinkhoa hi thilpha bol a Pakai lungdei a natong thei jing dingin, ama dihsetna dingin phatthei eiboh hen ti hi iseidoh nom u ahi. Tujan phatna Bible chang isimnauva chun, koi koi hijongle kigahna dei a chun hetna ding jong adei jin, min apho ding ngainom lou pa vang chu mingol michavei ahi bouve ti hi isimdoh uvin. Adeh in Thangmin in, jou a kahin sei bang chun, Thangmin in nalunga nageldoh jing ding chu, napha poi, ahilouleh nasei ngai poi tina ahipoi. Leiset mihem hinkho mandol a hin, tulai tah hi, nang hi, ipi ti sei dam, hinkho dol a chu, sei dinga chu kilom lou tah hijongle, tulai tah hi tilpuh lungchang ti ding ham. Hiche lai tah hi sei ngai lou lai tah, chule eima bouseh mi a ikigel lai tah, chule nu le pa jong ipi a kigel lou, chujongle, hita chu mi masanga, ipute, ipite hen lang, insung mipite ho masang hijongle, apha dan dan a kium a, ahivanga, iloi ipai cheng toh ikisuhtoh a, khobeng ikhoh chal a hile, Pathen umna lam jong kihe lou, insung mi umna lam jong kihe louva, hinkho naman nom lai tah hi ding ahi. Hijeh chun, tujan a hin nang chu naphamo lheh jenge tina vang ahipoi. Athil tekahna chu kahin sei ahin, hetdoh theina dinga chu. Hijeh chun tulai tah hi, nanu napa in jong, thilse nabol a, ahilou a le Pathen hepha louva hinkho naman ji teng le hin, nahinphona jong um ding ahin. Adeh in, kum 1 na pat in, tu kum 18 hinkho nahin man sunga hin kitao hitiuve. Hiche phat sung jousea hi, nanu le napa in naphona jong thil tamtah um intin, taona nalhelutpina jong thil tamtah um intin, hiche chu ipi jeh ham iti ahile, nangailut jeh le nakhohsah jal ahin. Adeh in nanu le napa dinga hi, nang hi chapa chang khat jong nahin, insunga mopoh ding dan, mi upa hinkho man ding dan, Ipi lampi hijongle thil atamjo hi eini face to face a ikihouna in thil tamjo hi kasei jou kei tan. Chu jouse chu namelchih soh kei ding katahsan in. Hichun chun a chun tuni lha hin na insung uva dinga nang hi gou lah a gou lupen, chule chapa chang khat jong nahin. Ajole nanu le napa thakhel ding jong nahin, insung mi upa nahi toh kilhon a hi kitup tah a hinkho naman ding hi nanu napa in adei ahin, chule Pathen in jong adei ahin. Chun chun a napite naputen jong kidei ahin. Mihem khat hi achat vei ahile, anu apa dinga jong hadohna ngam hilou, chule potdohna ngam hilou, mi mai salvahna ngam jong hilou. Chule cha ham khat chu ahung neh thei ahile, nu le pa dinga jong kipana, chule pi le pu te a dinga jong kinepina, lungmon um tah ahi ti hi iheuvin. Hijeh chun nang jong tulai tah hi keiho hetlou kah a chu setna lampi a hi hinkho naman thei ahin, naman e tina chu ahipon, loi le pai chengto ho toh nakisuhto ahile, adeh in tulai a hin khamna thei thil tampi aum tan, tuchung keima jong khangthah mi tamtah khamna thei ni a ngol um a, ngol thei talou jong mi tamtah aumin. Hijeh a chu, hiche tobang hi vachat ding ahipoi. Adeh a nang tulai tah hi nasetna hile kisemphat kiti hi hahsa ahi. Hijeh a chu tulai tah hi khamna thei jat chom chom, alen hen lang aneo hijongle, khamna thei ho, WY kihepon, number 4 kihepon, chule jat chom chom, ju ho kihepon, thil tamtah aumin. Hiche jouse hi naloi napai toh, koi ham khat toh, guhthim a chu nabol ahile, hinge, nanu le napa nahepon, napite napute jong kahepouvin, hijongle hiche jouse chu nabol ahile, Pathen in nahet nahin. Hijeh a chu hiche hitobanga chu hinkho naman ahile, tujan phat na hi athah beh a nangaito kit na, miphan Pakai lungdei aboldoh jin ati banga hi, Pakai lungdei boldoh pa nahi theina dinga hi, tu phat hoi phat pha nanei pet na hi, Pathen ha bel a nabel ahile, nikho khat tengle na insung u hung kiledoh intin, nanu napa gentheina ho le hahsatna ho jouse hi, tahsa lam hen lang, lhagao lam hijongle, nahin sahdoh ding ahi ti hi iseidoh nom u ahin. Tuhin nanu le napa jong pachat um mama jing hon in, husa lunga, ahiloule thakhenga, hita chu lekha nahin simsah u ahin, lekha simsah kiti hi ahah ahin, sum value tampi, sum tamtah kichai ahi. Chu jouse chu mi nomsa ho dinga chu alahna hah ahi. Nikho tha kilo a, hita chu husa lunga natong ho dinga chu 1000 2000 jong alo ro ahah hahsa ahi. Hijeh a chu natoh dan hah ho jong keima tah in chomkhat nasakeh sung uvin, katohkhompi in, hiche itohkhom sung uva, nadal sunga jong natohkhom hah dan ho athu in seile nahet lou ding ahi, tu nadal pet tin, nadal a chun isei hon tai. Hiche jouse chu ahin, hiche chu anep ahi nalai in, hijeh a chu nu le pa lungdei a hinkho naman a, naphat hoi, naphat dai, khangdong hinkho naman pet na hi Pathen lungdei a nakimanchah ahile, namalam hinkho uva, tu nanu le napa in, gim le chol tah a nachopna ho jouse hi nasahdoh jou ding ahi. Amavang, Bible a isim bang uva, min apho dinga inomlou pa vang chu ti banga hi, iseidoh ho jouse hi najui louva, akile langa hinkho naman a, kei kingol hang ta, hiti kipha ta, koi kha kichat dem, min ipi sei jongle kei lamvai tah a khum ding ahi nati ahile, nikho khat tengle insunga dinga jong lungmonpi nahung hithei talou ding. Chujongle, pi le pu te a dinga jong kineppi nahi jou talou ding. Nanu le napa in genthei tah a lekha nahin simsah nahon ho jouse jong hi manbei hiding ahin. Hijeh chun, nang hi adeh a kaseidoh nom chu, nang hi akisase thei nahipon, Pathen lungdei a hinkho naman angaiyin, ajeh chu mi upa nahin. Mi upa kiti hi dinmun ahah alen alen ahin, masan jong kasei jouse hi kaseisa ahijeh in, masan jong ti hi kasei sei jingin, mi upa dinmun hahsat dan ho jong kasei ahile, nang jong thil tamtah hahsat dan ho nasei chule, mi upa hi kahi nom poi ti chan gei jong nasei in, hijongle, mi upa dinmun kiti chu kikhel theilou ahijeh chun, nom le da le chun hiche mi upa dinmun chu nachunga chu ahi, hia chu, hiche jouse najona dinga chu, Pakai Pathen nabel jinga, nanu napa nakipasah jing ngai e ti hi kaseidoh nom ahi e. Nanu napa in nahilna hon ho, chule nanu le napa in lhagao lama nasatah a panlahna hon ho jouse hi nangin kitilkhouna nanei ding jong kadeisah e. Napa in jong dei bangin natilkhou thei poi, hijongle kapa in eitilkhou thei poi tia chu nangin hiche jouse chu aselam tah a nakilah kha ahile, mi vangse nahi ding ahin, napa in natilkhou thei hijongle, hiche laitah chu apha lampia nakilah a, kitilkhouna nakilah angaiyin, hijeh chun napa jong nasatah in hinkho amangin, masangin jong ju le sa in ana lopmin, hitichun hinkho ana mangin, hijongle phat hung che dungjuiyin, aman jong hiche jouse chu ahin peilha in, Pathen nasatah in abelin, hijeh chun nang jong, kei jong kapa in hitobanga hi, hina hinkho amanna, ju le sa hoa ngol louva hinkho, kei ding gelna hitobanga hi genthei tah a haosa lunga na atohna, ijakai a panlahna ho jouse natia nangin jong napa a kona hi kitilkhouna nanei angaiyin, chule napa keu hilou, napu jong chutobang ma chu hinkho mang ana hi in, hijongle aman jong hitobang ho jouse chu Pakai mina ahin dalhah ahi, hijeh chun napa le napu hinkho a kona jong hi thu tamtah tah in tilkhouna nei hijongle, hiche umchan hon, chule angol hon ho jouse a kona hi nang atupa chule acha hina, hiche meimei a jong hi nakitilkhou thei ahi ti hi kaseidoh nomin, hijeh chun Bible in min aphoh ding ngainom lou tia min asei ho, akile thip chatchat a ngai a, chule akichei le ama lungdei a mang ho koimacha avangpha umpoi. Hichu hoilai imu uvam tia le Bible a akimun. Hichu koi ham itia le Samson ahin. Samson chu nahet banga chu, ama hi agal mite toh kingai ahin. Hijeh chun anu le apa in, boi, nanu le napa, hiche ipi dinga numei hijat la, eiho nam sunga jong numei pha, numei hoi, mi tamtah uma, ipi itile, igal miteu toh nakingai ham, atin. Ama vang, ama chu mi thahat, chule thilbol thei ahi jeh chun, ama hatna in akisungin, anu apa in ahilna, aphona chu angaipoi. Hijeh chun, akikhenpi nompoi, ajona ipi hung soh tam itia ahile, Samson in thichanna, thichan hinkho ahin toh tai. Hichu ivetna ahile, Samson chu mi hattah ahin, hijeh chun anu apa thusei chu angailou ahin, anu apa thusei angailou jeh chun, achaina in thina atoh loi. Athi dinga lomlou tah, Pathen phattheibohna chang tah ahi, ahinla, anu apa thusei angailou jeh chun, phat changlou a hi thina atoh ahi. Hijeh chun nang jong, adeh a hi nanu le napa in naha tilkhou pen ding ahi. Nakipa ni hen lang, nanopsah ni hen lang, nabolkhel ni hen lang, nagenthei ni hen lang, nahahsat ni hijongle, ahe ding pen chu, lungthim sen ding pen chu, mi tamtah leiset chunga hin um hen lang, napite napute kium hen lang, naloi napai, mi tamtah kineppi thei ding um jongle, hahsatna gentheina nahin toh nikho a hi, koima dang nahin panpi ding, nahin lungset jou ding hi um jou lou ding ahi. Nahin lungset ding, nahin panpi ding chu, nagenthei pet tah jong hi, nanu napa hung hi thotho ding ahi. Hijeh chun nanu napa hi masapen a nakipasah jinga, athusei nangai jinga, chule lekha simna chu jou a, napute, nanu napa hovin ahin sei banga chu, lekha simna chu pontho tah a nasim jinga ahile, Pathen phattheibohna nachang ding ahi ti hi kaseidoh nomin, hijeh chun nanu napa kipasah jingin, chutile, hahsat gentheina ho hen lang, malam jouse jongle, chua kona chu Pathen in nahin vengdoh ding ahi ti hi kaseidoh nomin, chule hahsatna le gentheina natoh nikho jongle, kei hichan gei kitoh ta, kithilou ahi na tia nakigel ni um ding ahi. Hijongle hitobang ho chu natoh phat jongle na, Pathen in hahsatna gentheina katohna hoa kona hi, ken amasapen a Pathen kakoi ahile Pathen in kalampi hi eisemtoh peh ding ahi ti hi nalungthim a nageldoh ding, nagentheina le nahahsatna hoa kona chu Pathen suhmilna nanei louva, Pathen nageldoh ahile Pathen in Nagenthei tuhna le nahahsatna ho a kona jong hi, soh jouse chu adong ja nahinpeh a, chule goljona nahinpeh ding ahi ti jong hi iseidoh nom uvin. Chule achaina dingin hin sei katin, loi le pai a kona jong hi setna aume ti hi kaseidoh nomin. Nang chu nanu le napa thu nangai tan, napute napite thusei nangai tan, ahinla naloi napai chu tulai tah hi nang mi seisei a nanun ding lai tah ahi jeh chun, loi le pai a kona jong hi setna hi aum mong mong e ti kiti le, 100 lah hi 99% hi dih teitei ding ahin. Hitah tah in hinkho man jongle chun nakivoppi khat chu, jat chom chom a hinkho man mi ahi a, ahilou le jachet mi ahi a, ahilou le judon mi ahi a, ahilou le louchang ne mi ahi a, number 4 ne mi ahi a ahile, ijat hi nangin kapha e ti jongle chun nahet lou kah a, anung najui teitei ding, nabol teitei ding ahi. Hijeh chun na school kaina lah a jong, adih in simlai lekha sim hin, loi le pai jong ha nei ngai poi, amavang inei tah ahi jongle, hiche loi le pai jong hi lhendan them angai e ti hi kaseidoh nomin. Mipha toh nakivop ma ahile, phat ding lung nagel ding ahi. Miphalou toh nakivop ma ahile, a-in vah chil a chun, miphalou hon in alhung teng le anupa asenna ho, anupa in thuchang khat asei a le aman adeidei a, chang 99 ham, 10 ham khat na, ama lunglam tah a kivatlhah mi tamtah aume, hichu khu mu le chun anung najui nom pei ding ahi. Hijeh chun mipha toh nakivop ma ahile, mipha nu le pa houna ho namu teng le hicheng chu nathanom kit ding ahi. Hijeh chun hitobang hinkho kum 18 hinkho hi eima kibol theisah lai, eima thahat kisonpi lai, koimacha ima kimu lou lai, mi bol jouse ibol nom lai, mi chena nom jouse iche nom lai ahi jeh a chu adih a, naloi napai lhendan hi nathem angai e ti deisahna jal a kahin seidoh ahin, loipha nakilhen na hile iti jongle naphat teitei ding ahi ti hi kaseidoh nom e. Hijeh chun loi le pai lhenna dinga hi amasapen a Pakai pangsah a, chule hitia chu Pathen lungdei a hinkho iman a hile, ima jouse Pathen vangbohna akichang e ti hi, tunia tupa Thangminlun in, malam hinkho a jong hi nageldoh ding hi deisahna jal a phat chomcha kahin tilkhou hin tin, nakiseidoh ho jouse hi thusei kithem poi, pute kihi jongle, lhinglel tah lhasam tah akihi bouvin, pute jong, deibang tah in akitilkhou jou poi, hijongle chang khat chang ni a kona ikitilkhouna ho jouse hi nalungsung in ching jing in lang, nang jong, namalang hinkho a, golhangpa hung hin lang, chule nalekha simna a jong Pathen in nahin malsom jing in tin, nahetthem theilouna ama hijongle Pathen a konin taovin ti hi tuni lha a chomcha ihung phei uva isei u toh kilhenna. Chulanga nanu napa tao hen lang, napite napute umdan chu kitao jongle, nang chun lekha nasim lou ahile imacha aphatchomna umlou ding ahi. Hijeh chun nanu napa taona alolhin theina dinga chu nang jong lekha ha sim a nasim angai ahin. Hijeh chun, la khat ni ipi asei em tile, lekha sim nom louva, app jotna pass ding kingaito ho, ha nem in kinem uvin ti adih mama jing. Hijeh chun nang jong, Pathen chunga hi, lekha jong ha sim a nasim ahile, iti jongle lolhinna nanei ding ahi. Lekha sim kiti hi manna umlou ahi ti hi iseidoh nom uvin. Lekha nathem a le khonung le ipi ham khat chu bol nom jongle chun, nalekha themna a kona chu asang lang nakai thei ahi. Amavang lekha nahet lou ahile, jugali a nahung pang ding, toh hahsa sa nahin toh ding, haosa lunga hinkho lungkei a kivah le kiti chu thil hahsa ahi. Hiche jouse tulouna dinga chu, nanu in Bible chang adeilhen, Pathen lenggam le chonphatna hol masa uvin ti ahi toh kilhenna, Pathen lenggam le chonphatna nahol masatna hile Pathen in imalam jousea phatthei naboh a, tulai tah nadinmun, nalekha simna jong Pathen in phatthei nahin boh ding ahi. Min, Thangminlun chu lekha themmo tah mai ahi ti, fail fail jing e, ati mai thei. Hijongle nang nakihambol a, nanu napa tao jing ahile, hichea kona chu, mite hon katechipa, hibanga themmo hi ipi ti tamo akipha jou ti ahi ti chan gei a hi Pathen in thil abol thei ahi ti tahsan nanei puma nageldoh jing ding hung hin tin, Hichan chu tun lha phat chomcha i kitilkhounau hen lang, kei asampen le hatlou tah hijongle, na pupa hina a chang khat chang ni a kona katilkhouna ho jouse, sei dinga lom tampi jong kasei jou poi hijongle, i seidoh khamkham ho hi lungthim in chin jing in ti hi kahin seidoh nom u hin tin, keima kahin tilkhouna hichan chu tante kakipah e. Pite pute ho lhasam tah le lhinlel tah hiuvin katin. Tahsa le lhagao a dinga hepa, o mite ho vetton thei jong kahi jou pouve. Mite ho nung kajui nauva jong hepa kajui jou pouve. Lhasam tah kahi uvin ahi. Hijongle katupa Thangminlen hepa tunia pite pute a kona phattheina aume ti geldohna le tahsanna lentah nei puma apite apute taona ngaichat ahin neina ahin nangin lungset tah in angaichat ho atahsan ho jouse nangin hin subulhit peh in lang. Keihon imacha kape jou pouve hepa, pe ding hen lang hile kape nom u ahi. Hinlah hiche jouse, phattheina ho jouse chu hepa, nanga kon jing bou ahi, hijeh chun ka Pathen, hiche ahin tahsanna ho le hepa, ahin gelkhohna ho jouse nahin subulhit peh a, alekha simna nangman phattheina boh a, na malsom a, hetthem theina anei a, oija ho thu angai a, hinkho pha, hinkho man a, anu apa hilna ho gelkhoh jing a, anu apa kona hepa, ngosetna lungthim gel louva, anu apa dinga lungmon umtah chapa hung hi a, chule api apu a dinga jong kineppi umtah tupa hung hi theina dingin nangin lungset in hiche katupau Thangmin hi phatthei boh a, lhagao lama jong hepa hatna pe a, damtheina pe ding jong nakoma kataovin ahi. Tunin lha phatna hepa katupau Thangmin kum 18 chen damsel a nahin puilhungna ahin hepa, apute apiten bol theina imacha kanei pouvin ahi, kakipah nau jal a hepa. Hiche ngailutna hinkong sohkhompi ding ti kahin neinauva hi, tupha tah hi hung kikhandoh le hiche kahin neh ding u ahitai. Hijeh chun kaneh nauva hi nangin kathenglou ho jouse a kona neisuhthengpeh uva, keiho jouse a dinga, aniho jouse a dinga, tahsa le lhagao a damtheina hitheina dingin, kahin neh ding ho jouse jong nangin phatthei neiboh peh uvin tin nakoma kataovin ahi. Chule hiche nang sunga hepa Thangmin kum 18 ahung lhinna, kipana maicham kahin sem u, hiche maicham jong hi nangin hepa kapu Abraham maicham gimnampi a nangman nasanpeh a, phattheina jat jat a naboh bangin, hiche katupau Thangmin a dingin nangin lungset tah in phatthei hin bohpeh in lang, adeichat ngaichat ho jouse subulhitna maicham ahi theina dingin lungset in gimnampi nangman neisanpeh uvin tin, nangma phattheina hin lhandoh nakoma kahung taovin ahi. Chule hiche paisa hin hepa, nalenggam a dinga hepa napha nahoi ahin tohdoh theina dingin, nalenggam a dingin hin mangchan tin jong nakoma kataovin ahi. Tunin lha phatna kaphat te ho dama neijosah jeh uvin, namin theng thangvah pumin Pakai Jesu minin nahenga kahung taovin ahi.